rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Rohingya kemfottún hás gorí ere ekkán video, hás gorí Bangladecór sorkar ar Bangladecór zonogonoré becá becí cúkuriya. Hás gorí Bangladecór prodán upodectha Doktor Yunus, Yunus sároreyo becá becí cúkuriya. Kiyólla buli hoilé, aziya 7 bosór, 8 bosór mulahan añárar Rohingyare security diyóre hefazotor sáñte raikké de yíanolla buliyóre. Toi añárar zibá niki añárar Rohingyar neta Ataullah Abu Ammar Jununire gereftar goijjé Bangladecór sorkare, yíanolla buliyóre añára ekkán video loiyóre házir óiyi. Añárar Abu Ammar Jununire rehái gorí dibálla buliyóre, añára híbar rehái saidde yíanolla buliyóre, rehái saibálla buliyóre añára video gán gorídde. Toi haron kiyólla añára Bangladecór mazé Rohingya kempot honó racon uddá no sai, haron añára Ataullah Abu Ammar Jununir rehái sai. Kiyólla buli hoilé añárattú Bormát zaibálla buliyóre ekmatro ekkán wusila óilde Abu Ammar Jununi hoóde híba. Toi Bangladecór sorkar ar Bangladecór zonogon Doktor Muhammod Yunus sáror óite loi beggúnoré ekkán onuród, añárar Rohingyar neta Abu Ammar Jununire rehái gorí dibaille bicí behétor óibo. Onora beggúne Abu Ammar Jununir rehái soóne? Abu Ammar Jununir rehái soóne? Abu Ammar Jununir rehái soóne? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We want to thank all the Muslim rulers of the world and the Bangladesh. Today I am going to share something. Dear Bangladesh government, no one will hand us our motherland Arakan, rights, freedom, dignity and peace. We Rohingya must reclaim them with our own hands and by sacrificing our blood own hands and our leader, Commander-in-Chief Hafiz Ataullah Abu Ammar Jununi, stood in Arakan's forest to defend our people. Self-defense is not a crime. It is the duty of a protector of Islam and humanity. For the sake of Muslim, for the sake of Allah, Muslim and humanity, we urge you to release our honest, faithful leader. He is not our commander, but the heart and the hope of Rohingya people. Free Abu Ammar Jununi. Free Abu Ammar Jununi. Free Abu Ammar Jununi. Dear Bangladesh government, no one will hand us our motherland Arakan, rights, freedom, dignity, and peace. We Rohingya must reclaim them with our own hands and by sacrificing our blood, our leader, Commander-in-Chief Hafiz Ataullah Abu Ammar Jununi, stood in Arakan's forest to defend our people. Self-defense is not a crime, it is the duty of a protector of Islam and humanity. For the sake of Allah, Muslim and humanity, we urge you to release our honest, faithful leader. He is not just our commander, but the heart and hope of Rohingya people. Free Abu Ammar Jununi. Free Abu Ammar Jununi. Free Abu Ammar Jununi. Dear Bangladesh government, no one can stood to protect Rohingya Muslim and Islam in Arakan except Hafiz Ataullah Abu Ammar Jununi. He's lived his luxury life with wife, children and relatives in Saudi Arabia for the sake of Allah. To defend Islam and Muslim facing genocide in Myanmar Arakan State. He is our faithful, honest leader. Instead of honoring him, you arrest him. Please release our protector. It's time to support those who sacrifice for justice, faith, Islam, Muslim and humanity. Free Abu Ammar Jununi. Free Abu Ammar Jununi. Free Abu Ammar Jununi. Assalamu alaikum. Bangladesh Government Chief Advisor e añára Ruáingar fottu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí ere Daktor Muhammod Yunus ore añára Ruáingar torfóttu beca beci cúkuriya, añáráre sára di yián olla buli ore. Ar añára aró yián sai, añára zenne niki añárar Háfez Ataullah zenne Abu Ammar Jununi asé, híbare añára mani azadi bafe, añára firi bafe sai, onorattú mani hás gorí onorattú ki gora foribo, añára yián sai de ki híbare mani eri dibolla yián añára ki sai. Onorar torfóttu yián añára Ruáingar torfóttu ekkán request de, híbare zehetu mani ki ze eri de, yián añára sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.